tlhotlho e meriti ya lefungwana segoma monna ha o le kwalwa o metse moena wa ka dipitla ka masolasole ntate wa sama wa botseleng bin latin hodima lehlajo nta holwana ya sekatame katollo ntlolana ntlola fapafapi ya dibuleta o šuthitsana sebakeng dijana nkane yelokolo tse thupa le mmuso o a tseba ho a thunyana yana mo holwanwa o loketse ho be le ya hlolang a se hampe o etapele ho wele batwala moleng tsatsi ha le tšhabe le hana ba le wetla ka matsogo le hlwele la madi le thibile kganya ho hotsho go hanyetsi bobile bo phetletse mpamo ya lesotho o eme ka mosouela bo lešaba bothe ya moriti o ka maphosa ba gaba ya dikena tsa bakgala le boeletsi bo hlotse ke thagollo pagatla ye thatatokomane ya phomafo le yona ha e ya fella betsang sataka e ya nakwana tsena di a tshesa monato wa ha banna balwana ba tseba sesotla polotiking kwana di betane ho tsa kwapiso mona ke dikorianeng go thobolana dikobo ke emetse seagi ke tshwere sethunyake ge ba sebetsang ba apaka matlama ya ba tshwanela ba ikaketsi bana ba le hlobola ba apaka diphumalo kopetsa batsetsete gabole tshwanetse phula bobete go betsa nnete wa ha mogotla botho bana ka la basemane kwata moeketsi ntatephela khwefaphen tatafola le khwefanoto ka gago ya boti ya makhwepa ha ke gekebetsa seagi banana ba ntlhoile ba bugape ka ditšhatlhana malente a matshomo kgatlana wa bona ke sona ha o tla le o tlhotse ba topetse thwanatho le phula bobete mahana puso le tegata e ya tlaba go tlhwatlhelelana ebile o le motoolo wa togokola maponesa ba letsa diphala batla mme digiti ba tsetse seagile tsholo ba ge ba ya setimetsa ge hana ka sona makona kgwebegi go betsa nneteng tota le tlhoko la bata boti ya gapelang kopakwane matope ka nthasudi seporo ke ne ke itsa ke batla sethiba mathe se tlang thiba mathe ha ke le makgoweng pele di se di buile di-champione tsa pina bontata mahadi gašea le mona lata bana mahlanya mahata ka semate kgaitshedi ya go sina a go hoboka matsatsantsa tlogatla legedile le thokwana bašana ba metse ye meng ba tlhola ba le metse bitšong la basadi pele ke tšhintšhile menagano ke tšhintšhile bjalo ka wetaga e bidi etsa sefakwa go tšhentšha hwaka go hoboka monna e tle ga kgoša ke mmolae lona banna ba gagwele ke batla leng fapanyetse palotlhope monna e teng mo ga jantši go nkgatlhile ka dino ka mokata digope di utlwa go thofeba ka kwalo ga a fitlha metseng ya meditšhaba sa bo se butswane sepoko thebe ditia ga o kwa e komeng mona ke bokwadi fela mana ke batla go mofa bašana ba eso ba mo go setsana ka godima dithota manka ka šeše wa thaba le kgele bokolala e letsa modifi ya leda sebodikujo mo henahena go ba ke a utlwa segitetse setabane the ya tlayang tena matlhaba kolobe go ya ga se ka yona nka be ke dula tšhuba ke šapa ka didima se ke tena masela bjale ke boulela dithakwa ke ka gona le bona nke e tlhwela kgafetsa ke nyatsa ga bašana ba metse ye meng ba ka e fetola phulana ya mošola ka tlola ke ntse ke phela nka yokgolowa ka tlatsa le guma ka le thithibanyana e bantšhitši thipa ka e tshwara ka bogaleng e se ya e be ka dikwata diatla e tlile ke tlatlhile matlho ga ke le makgoweng ke a tonne ga apanye a tswile dinameng goba ke a tseba ka nta di eme ka mekgatlhelo bakgotlana ga ikopantse seagi se seng e tlile thupadintsene tsa mmatumelo sesepa sa dinoa ngwana wa mmaite napo di kena ka monana wa motona di tswa ka wa bosupa ke kgothela diripega ke tlhabe pogo se sete ka kanono ke ntsha botona di dibela di a shota ke duba thebege naka ke gara le kganla ntwa nna ga ke sogeme ga e se ole ya ga ke le mong ke a thusa ke mokgona tshita monna wa matlaba kolobe tlhofa mogana